Hari ini kita akan berburu lagi. Ini dia yang senapan yang akan saya pakai. Tidak memakai peredam, guys. Ini dia. Oh, berdebu, guys. Kita lepas. Ini nganggur aja di rumah. Apa enggak jos coba. Kita sambung nanti lagi ya, guys, di jalan. Ini senter lagi rusak, lagi diperbaikin. Lagi di tempat Bang Yudi. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Hai guys, hari ini kita jalan karena tempat berburunya dekat. Ya nggak jauh lah, 1 kilo. Nyantar-nyantar, nggak tahu ada burung. Oke guys, udah dapat 2 tuh burung perkutut. Mana kutilangnya bang? Masih hidup. Tembus dia guys, tidak ditembak itu menyakitkan. Mana burung kutilangnya bang? Dibuang. Oh itu dikeresekin. Bau limbah tahu guys, gak enak kali sumpah. Kita lanjutkan nanti guys, baru dapat 2. Ini di apa, kebun warga. Oke, nggak ada guys. Sambung nanti lagi ya guys. Jangan lupa like dan subscribe.